Kristus rajani uriang na porseana badiang pasupa suma awon sa sungguh lima rohaku mangihuton ho rajaku wargogo maau toto wargogo maau toto jaladami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagansan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Parhora sama di hamu saluhuna kama nami na hinaholongan di dia pihamu sadarion marhuria marminggu. Tang yang nami totong tuhata nama masu-masu. Selamat beribadah mamanginang. Dia kenabui beribadah. Jala dia manami na nasubui beribadah doa kanong madua nang sudah gogo. Tang yang nami totong tuhata nama rorok daging nang tod dimuna. Amanginang di hari Minggu nago las nirohan sadarion. Totong mahita martangiang hu madok moliate. Jalan waing tatangi hom mahata di tuhata. Matius 10 ayat 30 sada saat 35. Dungi didok mau pamana asing tunasida. Tudos do harajaun banua gijang itu batu ni siarum nabi nuat ni sada halak laho manaburkhon tu porlakna. Ido sada nau mek sian nasa ragam ni boni. Alai dung tubuh. Gabi ubal gadoi sian nasa ikau rata. Pola hirahau do. Jalarodo akapidong namar tonga-tonga langit marasar turat tingna. Dungi upamana asing musia dihatahon tunatorop. Tudos do harajau banua gijang itu itak naung nia soman. Nabi nuat ni sahalak ina-ina laho pasorhon tu itak tolu apang. Paima asom saluhutna. Saluhutna di hatahon Yesus marhite sian upama tunatorop. Dang na makata ibana tunasida anggoso marhite sian upama. Asa jupang hinatahon ni panuri rangi nama dok. Huukka pe pamangaku makatahon upama. Hurukari pe nabuni sian mula ni portibion. Demikian firman Tuhan. Bapak ibu saudara-saudara, perumpamaan perihal kerajaan sorga. Ada dua perumpamaan yang dipakai oleh Tuhan Yesus untuk menggambarkan perihal kerajaan sorga. Kerajaan Allah di mana orang-orang yang percaya kelak akan bersama-sama dengan Tuhan. Dan perihal kerajaan sorga itu bisa juga kita lihat dalam kehidupan kita selagi masih di dunia ini. Hamuna kamanami na hinaholongan di bagasa Yesus Kristus. Magodang di bagasan pangaramotion ni debata. Amanami na hinaholongan akan naporsia di Yesus Kristus. Totu sahali ikon na marukil do nasida. Semua orang yang mengaku percaya kepada Kristus Yesus akan mengalami yang namanya pergumulan. Namun bagaimana kita menyikapi setiap pergumulan yang sedang terjadi dalam kehidupan kita. Songo dia hita mangalapati paru kiloni ido nanido ni turpuhotu hita. Ido bain na dibain upama sada biji ni siarum na baduahon ita naong nia soman. Amangin ang takas do didok Yesus batu ni siarum, biji ini adalah biji yang paling kecil dari biji-bijian. Namun ketika dia tumbuh, ketika dia ditanam, bertumbuh, dia besar. Dan burung-burung pun bersarang di ranting-rantingnya. Ahanan yang dohonon niturpuhi itu hita kana porsia di Yesus Kristus akamanami na hinaholonga di bagasa tuhatta. Ahanan yang dohonon na tuhita kamanginang. Molope gudang sitaonon. Ala ikoboy do hita bertumbuh pun sedang dalam kesusahan, sedang dalam pergumulan. Ay godang do hita
Ditikiroak ka paru kilo, ditikiroak ka sitaw, no? Gabi madele, gabi marsak, gabi manukut tutuhani. Ahado salakku, ahado noang bagi aku. Songo dia do pabahemu Tuhan tuau. Tuhan tidak adil, ini tidak benar, dan lain sebagainya. Justru setiap orang yang percaya kepada Kristus haruslah memikul salib itu. Haruslah melewati setiap pergumulan itu. Agar dia semakin bertumbuh dan berkembang sehingga berbuah. Dan burung-burung pun bersarang di rantingnya. Nomor 8, songgop akan asing turat tingnay. Gabi boy mian jala mangulu di sini. Asap akan porsia di Yesus Kristus. Molo manahan di pangujunan. Molo manahan di mana dia kasih tahu nonna. Jala totong porsia di Tuhani. Totu akadongan nanasing pe. Taruli do marhiti sian pangalahonai. Gabi tarapul rohani akan asing. Ido benadok unak kumadili gudang tudus. Bapak ibu saudara-saudara. Bertahanlah di setiap pergumulanmu. Dan biarlah engkau bertumbuh di setiap pergumulan yang sedang terjadi. Jangan unang ponggol silangi. Jala unang tenteng-tenteng nenek dia kemangin ada. Itu harus dipikul. Harus dipikul. Agar kita bertahan dan kita mampu melewati semuanya itu. Nah, itu yang pertama manginang dah. Jadi margogo mahoinang. Margogo maho amang mengadopi sitonomi. Mian maho di bagasan haporsyomu. Mengadopi sudi paru kilome. Yang kedua, napa dua hon namanginang ita naungnya soman. Ate, na julu di kisyete hon nami amanginang adong do istilah di hutanami kui panukku ninna. Ate, kui panukku mungkin adong do hitan nabotoy. Jadi mula mabek kui panukku po nikon adong do tuak. Jale tua kopik kun nabaga dodang boy sebarang tua. Asa boy dinggan itak naung ni ramuon dungi di paluas majoy pasobu masongoni asa dinggan gabe saor tuagi dungi manugo tenong digoreng mau dibalanga. Ngahanan yang dohonon nasian itak naung nia somano nakamanginang. Napa dua hon? Ketika ada pergumulan, ketika ada beban hidup, jangan tinggalkan beban itu. Jangan engkau minta supaya jangan datang pergumulan. Tetapi ketika pergumulan datang, dung ro paru kiloni, dung ro si taunoni, ahado diulah amang, ahado diulah enang. Ngate, amang inang epistel di minggu sadarion, madok tuhita, martangiyang. Edeta, 420 itu tung halat na margugo si partangyang. Duk pesi taunon halai totong margugo ibana. Ketika ada pergumulan, apa yang kau lakukan namanginang? Kita tengok ya. Kita tengok itu tabering maita naungnya somani. Di saur hom may mana tu ita tu luapang asa dinggan asa gabi pas sude itake. Naneng dohoron na disi unang pangido asa unang adong paru kilo di pardalanan ningulon. Jangan meminta supaya Tuhan menghambat pergumulan itu datang kepadamu. Tetapi mintalah tuntunan Tuhan kekuatan. Marsaur maiba di bagasa paru kilo ni. Dungi binoto mah mangalapati ahado na masa di paru kilo ni jela dia do nanaing dohonon na tuhita. Dungi amanginang dung taboto dung saur hita tu paru kilo ni taboto mah songo dia manalpuho salu nai jala lam dinggam masude. Ketika ada suatu barang yang rusak, kita tentu harus mencari di mana titik rusaknya. Ketika sebuah aliran listrik itu tidak bagus, tentu kita harus mencari di mana posisi kerusakan itu. Ketika kita sakit, kita harus melihat, kita harus periksa di mana, apa sakit kita. Alayang gomarhite itakon, itak naung nia somanon namar lapata namanginang, molo adong piak kasahit, unang madili. Jaladang namadok berpasrah diri.
Alai bohado hita marsaur di bagasa parsahitoni asata boto mamereng. Ahado parsahitoni. Jala ahado naneng dohonon ni parsahitoni itu hita. Songoni maka manginang diak paru kilo nak pergumulan na asing naing saur do hita tusi. Bukan berkata kita mau mencari masalah, tidak. Tetapi kita mau memahami pergumulan itu. Sehingga kita boleh menyikapinya dengan baik. Amanginang totua dong bedok ke baru kilotan oang. Alaya hado taula ditikirosi tahun ini. Martangi yang mamanginang dah songon Raja David di pistel minggu sadaro. Di pasar ibana sude akka baru kilon nei. Jala dipangido do. Asa diajar hod di bata tu mana dalan ni di bata. Tungpe di bagasan baru kiloni. Saor may mana di bagasan si tahun ini. Doh asini rohani di bata. Jala lami burmagudang may mana di bagasan hapor siyaon. Tungpe gudang paru kilon na alay marguko ibana. Tarapul makarsa ni roha manginang da. Malum makasahit di parrohay mahamuakan na marlas ni roha. Ama namin na namin ang matudang sudah gugu. Tuhata na maroro daging ng todimuna. Tabi namin tu sudah keluarga ng hurian na hinaholongan. Tadi homma bukwede nomor 427 ayat sada. Tunghalang na margogo si parta ngiyangi do pe si kaonon dangono dalui tu rohana di debata nai Tuhan nama naluhon sude pangaloi Tuhan nama Diperbadiai dibatasi pardami mahamuga bisundingkan jala diramoti marohanang pikiramuna. Ia sohasurahan sahak rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.